Ihene tazi yo kumpenera, nawe wambaye imayo mbona igisere gicundege, ntama yagiye ihene tazi yo kumpenera, nawe irayisubiza, nawe wambaye imayo mbona igisere gicundege. Okay, tutabanje kuyaga byinshi, nshaka ndabaramutse bakunzi ba Jim DJ Future TV, cyane cyane abakunzi ba comedy. Mbanza kubaramutsa yamba mwese, ndabaramukije. Okay, tutabanje kurambirana, hari abashaka gukurikirana kuri page yacu, jya kuri YouTube wandike Jim DJ Future TV, hama urebere ibyiza byacu, hama ntiwibagiwe gukora subscribe, share, comment, utibagiwe na like. Okay, ndahise twavugana abakunzi bacu turi kumwe. Ushitse icyo ubaza, hamagara ku izi nimero izi nyene, izi ziri aha nyene, izi hose uguma wishurwa. Okay. We mani, raba unyitabe mani, je nshaka amafaranga yanjye. Raba unyitaba, uriko uranka kunyitaba ngaho, uriko urakupa. Ndasubiramwo. Umve ndakesera, iyo ni imitwe uriko uranteka ngaho no kuntu kabirimwo. Murumva ngo muragatumba, ngiye nimero muhamagaye ntishobora kuboneka muri aka kanya. Iwawe ndahazi, iwawe ndahazi, reka nze nca ndakwica. Hodi hapa. Karibuni bure, halafu kula ni mani. We sohoka muri aka karuri, hama umbwire ivyo ndakubaza. Karuri n'akaso niwe wakuba. Mbinzi niyo nzu mubamwe, eh? Ubona tutabayeho. Banze rero kubaza, so wawe niyari? We ujunuka utanguye kumbazana papa. Wewe banza unyishure basi, mbabarire. Wewe mbwira, so wawe niyari? Mushakira amahoro ko mbona umengo warakara. We mumpamagariye nivyo tuvugane na so wawe, wewe ubimenya, wewe kuri gipeti. Igipeti ni wewe cadigi. Inde? Ubwanwa umengo ni suguru. Ntaco, wewe ivyo vyihoze gutukana, ndazi ko wabiminuje. Genda undabire so kari yari, hamuze umbwire nyemba ari yari nyene. Je naheruka ari mu nzu gusa, sinzi kari yarubu. Nta wewe murabe ucuze umpa inyishu. Ne kumengo ugusura kaje niyo mushakira amahoro. Nawe ivyo tuvugana na so wawe wobimenya gute? Wegenda. Mbwira rero usanzwe bimeze gute? Ambwiye ntihari gusa, mbwira kubwira izihari. Akubwiye we ntiwumva nihari gusa. Ambwiye nihari gusa, mbwiye zihari. Akubwiye ni nihari gusa, akubwiye si hari. Yewe niwumva ndayivuga kangahe? Banze rero mbanze ndakubaze, iyo ni imitwe mwatetse mugabo. Banze rero ndakubaze ikindi naco: ejo nta bisimba bingana nkuko nka vya bindi vyo mu giteranyi mwari? Niwe nanjye nira. Uri umunyamakuru, ibibazo byose ubivuga. Wewe nyishura, nta bisimba bingana na vya bindi vyo mu giteranyi bingana nkuko mwari? Bijya bikwangwa. Bijya bimeze nk'Obama. Icyo byo n'ubu nicyo twarari. Banze ureke rero mbanze ndakubwire. Urabona rero ndakubwire, ajya n'ameherange mwarariye, ajya n'ameherange namuguranye, namutelefonyera nka kunyitaba, uravyumva? Asha umubwire ahazira hose, nyamba ari yari, nyamba atari yari, ivyo ntindaba, sinoja kumuraba mu nzu mw'iyi nzu yeje, sinokwinjira mw'iyo. Ndamubwira ibi. Je amfitiye isini ryanjye niryo yaguzemwo bijya bisimba. Ikibada. None? Ingoto nyene. None se isini ryanjye namuguranye ejo? Aha nyene watunuje n'ibi vyarumwe ibi. Vaho. Uje kuraba nyene kw'isini. None isini ryanjye atari impaye. Asha je simsina, turabizi. Je niyaza ndamubwira. Ataje naho we birakubara. Kerekana igihi. Wafayini warondera jewe kazibonye kazariho ndi nibereye mwidirisha.